Үтүө күн буоллун, бүгүн биһиэхэ Хэмсэ Ханаа биэриигэ саха норуодунай суруйааччыта Семен Андреевич Попов Хэмэн Тумат ыалдьыттыыр. Хэмэн Андреевич, үтүө күннэ. Баҕыба, эһигин эмиэ үтүө күнүнэн. Дьэ, биэриибитигэр кэлбиккэр махтанабын. Бу Этэргэ дылы манна атах тэпсэн олорон үгүһү элбэҕи кэпсэтэбит, хаһыакка таһаарабыт уонна телевидениеҕэ, интернеккэ үйэтитэн кэбиһэбит. Хэмэн Андреевичча кэпсэтиибитин ыраахтан аҕалыахха диибин. Сорох дьон ити билбэтэ буолуо эн бу Чурапчыттан, Ноҕородоптартан хааннаах киһи хайдах бу Булуҥҥа, ыраах Булуҥҥа, Булҕалаах Булуҥҥа тиийэн төрөөбүккүнэн эн дьонуҥ бile кэпсээбитиҥ дии миэхэ Чурапчы көһөртүн өссө иннинэ быдан иннинэ тиийэннэр өссө кэлбит дьоҥҥо көмөлөспүттэрэ диэн кэпсээн аһам. Ону баһаалыста араҕааччыларбытыгар кэпсээн. Хайдах онно тиийбиттэрэ дьоннору? Дьэ, вопрос миэхэ туһайыллыбытын быһыытынан саҕалаатахпын маннык. Дьэ, биирдэ мин аҕа хаасбар иттэнэр олорор киһи быһыытынан санаан көрдөхпүнэ, олус интириэһинэй, олус түһүлээх тахсыылаах олоҕу оҕо эрдэхпиттэн тыырсыбыт олорбут киһибиппин дии саныыбын. Мин дьиҥинэн олох этэҥҥэ турбута буоллар, былаас уларыйыыта тэтэрийиитэ этэҥҥэ барбыта буоллар, мин Чурапчы оройуонугар төрүөхтээх этим. Ону баара ааспыт үйэ отутус сыллара сүрдээх күүрүүлээх, хаарылаах, үрүҥ хара оҥоһуулаах, дьону төрүттэринэн киирии-тахсыы арай, арай буруйга-сэмэҕэ тардыы наһаа күүһүрбүт кэмигэр кэм этэ. Иннинэн мин ийэм аҕам Сэбэн бу Нонгуратов дингибиис улахан эдьиийиттэн төрөөбүт киһи. Семен Андреевич Нонгуратов ийэтэ аҕата Андрей Александрович Новгородов уонна Анна Николаевна Новгородова төрүт араспаанньатынан Кривошапкина холбо ыал буоланнар бэйэлэрин күүстэринэн сүөһүлэнэн астанан орто сэниэ ыаллар ахсааннарыгар сүүһүнэн киирбиттэрэ. Мин эбэм тыһыынча тоҕус уон алта сэттэ сыллааҕы бириэпис көрдөрөрүнэн кылыктаах аҕатын ууһугар хаамай баайдара эбит. Биһэн отда алта төбө сылгылаах, сүүстэн тахса төбө ынах сүөһүлээх. Дьахчы даҕаны. Ол эбэҥ? Эбэм. Аҕам аҕам туга эбэтэ. Ол Анна Николаевна уонна Андрей Александрович бастакы ыал буолбут оҕолоро биһээбээбит. Анна Андреевна Новгородова Попова Хаамай улаханнара. Улаханнара. Уонна ол кэнниттэн таран икки кыыс оҕо төрүүллэр. Улахан боккуойаны кыра боккуойа. Ол улахан боккуойаттан бу кэлин эһиэхэ туох наука докторынан биллибит эмиэ филолог Эдекене Коркина төрүүр. Иккис кыра боккуойаттан буоллаҕына биир кыыс оҕо төрөөбүтэ. Ол кыыс оҕо Семенов Тэһэ кэргэн таххан баран, онтон оҕото уруута суох буолан, ол курдук үйэтэ моҥоон Болтоҥоҕо аҕыйах сыллааҕыта өлөөхтөөбүтэ. Онтон кинилэр ити дьэ үс үс балтын кэнни үс үс эдьиийдэрин кэнниттэн Сэмэн Сэмэн кэлэр. Сэмэн кэлбитин кэннэ Өндөрөй кэлэр, Өндөрө Андреев Новгородов. Уонна биир мурун бүөтэ буолбут Ульяна диэн балыстаах этилэр. Ол балта Петров тиэкиһэ кэргэн таххан Петрова буолан баран биир кыыс Аксинья диэн кыыс оҕону төрөтөн Петрова диэн сааһын тоҕоро учуталлаан тоҕуһун биир сааһыгар дылы болтоҕунан хатылана сылдьан олоҕун түмүктээбитэ. Ити курдук ол гынан Иван Андреевич Ноҕородов эн таайыҥ. Онон мин таайым. Кини улахан эдьиийиттэн мэлэҕин төрөөтөҕө. Онно мин аҕабыттан айыллан ийэбиттэн төрөөн дьон. Ийэм боллоҕуна Тааттаттан төрүттээх, Тыараһаттан төрүттээх Сиисиннэр диэн дьоннор хааннара. Ол гынан баран кини ол Сиисин Никита оҕонньор Болтоҥоҕо кэлэн олохсуйан, онно төрөтөн уһатан мин ийэбин төрөппүтэ, онно мин убайын Митрей төрөтөн турар. Ол Митрей оҕолор урулара билигин сиэннэрэ, хос сиэннэрэ баһаамнар, үүннэрэ үөскээтилэр ахпаан ити курдук. Эмиэ төрөөтүт уһаатыбыт үөскээтибит. Оччоҕуна ити ити былаас уларыйыытын кэмигэр итини оҕустаран Онно туран былаас уларыйыытын дьыалата буолан маннык Били Чурапчыга партийнай конференциялар буолбуттара. Дьадьаҥылар партия тоһуохтар партийнай кэмпириэсийэлэр көтөҕүллэн, аны бары историята бары билэҕит. Ол онно Лилиэбэдэптээх ыйнаах баһылаан көһүлээн олорор Козловтаах Ыйатта баһылаан көһүлээн олорор кэмнэрэ буолан хайдара политическай өттүнэн улахан оҕус сыыһалардаах оҕус конференция баран турар диэн историята бары бигэргэтэллэр. Онно уопсастыбаннай хайыы тахсыбыта. Уопсастыба бөттө Үрүҥнэр кыһыллар. Эксплуатациктаргыт, баайдаргыт, долларгыт, норуот көлөһүнү сиэбиттэр олороҕут, бөт була дьадьаҥылар иһи былаас саҥа былаас представителэ буолаҕыт диэн хайытан үөрэх ааруга дьоннор дэлби күүрдэн хаардан онно иннин аннар онно дьэ тылы тылы кытаанаҕа тахсан хайаан холгутуһан хачаан сирэгэ харахха сирдээн оннуктаһан манныктаһан дьэти гражданский сэриигэ нур этийэн хаалла. Иннин туран мин аҕам аҕата Куома Боппуоп эһэм, төрөөбүт эһэм уолугар этэр: «Дьэ, улахан таайын бу Сэмэн Новгородов Санкт-Петербург куоратыгар Ленинградка олорон ыалдьан өлөн хаалла» диэн. Кыра кыра таайгын Андрей Новгородовы буоллаҕына бу 29 сыллаах ытан кэбистилэр, политика баайан баайсаннар диэн. Онон үөрэхтэнэн хаардыран эрэр Атаҕар туран эрэр эдэр киһибит эн эрэ буолаҕын. Убайын эрэйдээх Лөгөнтөй холкуос көлүөр оҕуһа буолан сылдьаахтыыр кини ханна да барба манна дойдуга олорор киһи буолла диэн. Үлэ үлэ-хамнас киһитэ диэн. Онон эн туохтаа эйиэхэ киири киири тахсы билин киһи төрдүнэн аһа киирэр буоллар кулаахтар инниннэр айдаараллар хайыыллар миһин буоллаҕына Сэппиэтэ кулаах оҥордулар баай Новгородовтар китүөттэрэ буоламмын кынчарылламмын сүһүрүн быдьаан ыллылар диэн Онон туохта ити Миитэрэй Сиисин диэн киһи Аллаҥҥа түһэн хаалла, хааттылыы баран хаалла, убайа эргиллэн кэлэрэ буолуо. Ол киһи ити балта бэйэтин сүрдээх үчүгэйдик көрүнэн олорор отучча сүһүөлээх Аана диэн эдэр дьахтар баар. Эн ол кыһы кэргэн ылан бараҥҥын Ол сүөһүтүн биһиэхэ биэр хаалларан баран эн хоту быкыым хаһыакка биллэрии таххыба хоту учууталга наадыйаллар диэн. Олох он сүнньүн булуор диэри диэри онно олороҥҥун эн олорон баран кэлиэн буоллаҕа оттон олох дьаһах тубустаҕына үчүгэй диэн. Онон бар онон эстэр кутталланныбыт туруктааҕар киһитэ суох аймахтар буолаары гынныбыт иэдээн буолла онон Кытай. Хас саастааҕай буолуой онно аҕам? Мин аҕам да. Мин аҕам итиннэ да сүүрбэчэлээх киһи буолар буолла. Өссө өйө хола илик буоллаҕа. Ойо ото ойо ол барыанна ол курдук этэн ыллаттарар ийэбин. Ийэҕин өйө хола. Онно ол ийэбинэн холбооно тоҕус сыллаахха дьэ тус хоту тус хоту киирэллэр. Ол тус хоту киирэн иһэннэр ара Слепцов Никита Васильевич диэн эдэр учуутал киһи аргыстаан киирэр кинилэргэ кытары. Оны Павлова уһуннук усталлар, Волошета бытааннык устар. Ыйы быһа устан тиийдэхтэр. Онно табаахты таары эдэр дьоно кэсиллэр. Андрей, эн болтоҥо эбиккин дии. Мин кылгас да кэмҥэ буоллар болтоҥоттон аҕалана сылдьыбытым. Ол кимий дии? Ол Куома Попов диэн этэ. Ол киһи хайдах олорор тура сылдьарый диэн. Ото Куома Попов буолуба кэлэн турабын дии диэн мин аҕам туохтаан. Дьэ убайдыы баастыы курдук бырааттыы курдук санаһаннар иккиэн тутуспуна шуталыы киирэллэр. Дьэ ол курдук айаннара сүрдээх ыарахан этэ. Сайын барбыт дьоннор мууһу тоһуу-тоһуу быыкака дии быыкаптан балаана улах кыһын буолбутун кэннэ саҥа дьыл буолан аҕай иннинэ саҕастыырга тиийбиттэрэ. Онно туран дьэ бу аҕам кэпсэтэн билэн баран дьэ мин ийэбин этэ Дьааныс бу Владимир Саввиновскай убайбыт билигин норуот аатыра сылдьаахтыыр политикаҕа оҕустардылар быһыылаах онон бу кини дьэ сиэн быраата бу биһинти үлэлии киирэн иһэр эн бу Ойуунускайы кытта сибээстээх киһи буоларын туһунан биир да дьахтарга биир да тыллаанан да быктарыахтааххын. Алдьархай буолуоҕа эдэр киһини үлэтэ-хамнаһа хаалларыахтара, хаайыга ыытыахтара иэдээн буолуоҕа диэн эптэ. Уонна уһуга тэн биэбитэ даҕаны куһаҕан буолар. Иннэнэ мин аҕам ол киһини олох чып курдук истээбиттэрэ Ойуунскай быраата буолар. Ол киһи мас дьааһыктаах эбит. Ол дьааһык түгэҕэр Платон Ойуунскай кинигэлэрин хос уган киллэртээбит. Уонна туран били туундараҕа боротуокала боротуока кытылыгар Өлүөнэ сааһын тоҕуруохаара кэллир мастара бараҕаллар буоллахтара араас долгуннан игин. Олору хомуйанна булуот оҥороннор кыһыҥҥы мастарын бэлэмнэнэллэр. Оннук онну бэлэмнэнэ сылдьан ол тахханнарына ааҕаллар эбиттэр Ойуунскай хайалара. Ити эн төрөөбүт дойдуҥ туһунан ыйытыахпын. Эн Эмэн Тумат диэн ааттаммытыҥ дии. Рохтор Тумат диэни били Усуйаана Туматын кытта буккуйаллар. Оҕонамара ити Усуйаана Усуйаана Туматтара урут Атыттар диэн. Сеттон сыллардаҕа Семен Тумат биһи киһибит диэн тиийилэр хоһоонну да килиэйди сурахта Ээ, дьэбэт дии. Ону ону биирдэ мин радио дьэ иһи мин тускан наһаа үчүгэй санаалаах эбиккит диэн. Ону манта кырдьыга дэлбэт диэн мин Булун оройуонун Тумат нэһилиэгин саҕастыыра төрөөбүт киһибин. Ити картаҕа бу буоллан көрдөрөн аһар. Карта буоллан бу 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 баар. Бу бэк кыракый олох элбэх саҕа дойду. Арыы. Арыы. Биир өттө бу Бассая Тумаска улахан улахан тумат протоката түһэр бөлүөнэ салаата. Бу өттө болана муора хоммото. Онно олоробут. Ону биһи оҕолор Ол дьоннор тугунан дьарыктаналлар? Ол дьоннор буоллааны дьэ кырсалыыллар, кырсаҕа сохсолууллар, паас диэн аатырар, паастыыллар, сохсолууллар уонна балыктыыллар. Ол балыктарын уонна кырсаларын бэйэлэрэ таҥастыыллар. Ол таҥастаан холкуос председателэ таҥасты бригада кырсаны тириитин үчүгэйдик имитэр, хайыыр, государственнай ирдэбилгэ сөп түбэһэр гына оҥорор гына таҥастыыллар. Бэйэтэ оскуолалаах айан буолла оччоҕо? Оскуолалаах. Хас кылаастаах? Сэттэ кылаастаах оскуолалаах этэ. Улахан эбитти. Ити Чугунов диэн кырдьаҕас учуонай киһи баар. Афанасий Ноохой диэн аатын эһиэхэ биллэр киһи. Ол аймаҕа киһи дириэктэрдээн туттарбыт оскуола тэрийэр этэ мин ийэм эптэ. Ол оскуола билин сууллан хаалаахтаабыт. Мин буоллаҕына төрөөбүт дойдубар бу наһаа ахтабын, наһаа уһуктубун. Мин Хотугулуу романтическай өйдөбүлүм тугу барытын киэргэтэн өйдөөһөрүм, тугу бүтүннүүтүн сүрдээн-кэптээн, үрдэтэн, кэрэтитэн өйдөөһүнүм оҥкула бүтүннүүтэ оҥоһуллубут сирэ бу Саҕастыыр. Саҕастыыр наһаа миэхэ элбэҕи биэрэн турар. Инньэ мин икки дойдулаахпын. Киһи буолбут норуокка таххыбыт суолум-ииһим Чурапчыга тэбээстээх, аҕам төрүт дойдута буоларым быһыытынан. Онтон киһи хара күн сирин көрбүт сирим Саҕасты барахсан. Ити баарын ыйтан аһарбытым дии били эн дьонуҥ эпсээбитиҥ да бэйэҥ даҕаны. Чурапчылар көһөн кэлэллэрин истэн дьэ көмөлөспүттэр үһү диэн. Ону кэпсээн аһар. Ити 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 ыйытыы сиэрдээх уонна сөптөөх ыйытыы. Ол кэмҥэ чурапчылар саҕастарга элбэхтэр этэ. Эрдэ бултуу алты кибэдэр дьоннор иҥнэр баар этэ. Чэ биһиэхэ араас дьоннор киирэллэр. Бэйэ кэлэр эттэхэ туох буолуой политическай репрессияны куоппут диэн аймаҕа туох эрэ эриллибит бускубут диэн кыратык арастараада оҥорон сыһан куоппут диэн ойоҕуттан арахсыбыт диэн эрэҕиттэн барҕаллыбыт диэн чэ дьоҥҥо күн кыһалҕата элбэх буолла дии олор биирдэ киирээхтииллэр Онно киирэннэр кинилэр олохторун биографията саҥалыы аҕалынар. Биһи саҕастыыбыт элбэх киһиэхэ олоҕу саҥалыы биэрбит буолуохтаах диэн. Онно туран кэлэннэр үксэллэр, ол онно гынна, манна гынна диэтэ, оох те ити этэрин эттин гына баран, биһиэхэ куһаҕаны көлдөрө илик диэн. Айа ханна эстибитим итини эмиэ. Ити кытык этэллэр. Онно дьэ араас дьонно бары бааллар. Немецтэр да бааллар этэ сорохторо. Пииннэр даҕаны олохсуйан хаалбыт дьоннор бааллар этилэр. Уонна эбээннэр да бааллар, эбэҥкилэр да бааллар, уонна сахалар да бааллар. Ол гынан баран биһиэхэ олох наһаа үчүгэй эйгэ биһиэхэ баар этэ. Дьону Киэһэ уһуох балыгыһа хаалларбаттар. Дьэ балыктаах эллэхтэринэ оо дьэ ол киһибит балыктаабыта араатта аһы-үөлэ быһыннаа буолуо илдьэн биэрин диэн балык өлүүлүүллэр. Кыыл табааны сааһыра кыһын бултааһын буолар дойду сэһиттэн киирэр. Ону ытынан ыттаах сыарҕалар биир киһи кыайар, үүрэр, иккис киһи кыайар, тоһуйар, онно гынан эргитэ сылдьан ытылааннар кыыл табалары өлөрөннөр онон эттэнэр этэ биһиги. Ону дьоҥҥо түҥэтэллэр дии. Уонна дьоҥҥо түҥэтэллэр. Уонна ровно олох олох эрдэ бараллар. Уонна ровно күөс этэ уокка оһоххо ууруллар кэмигэр кэлбиттэрэ иһиллэр. Иннэ гынан дьэ да миискэлэр лаһыгырыһыы баа буолаллар дьэ оҕолор атах кытыгырас оҕолор бэйэ үөрэ көтө дьаа этэллэр этэллэр тарда. Аны туран биһиэхэ инньэ баар иһити хаһан да кураанах ыыппаттар. Мискилээх эти биэрэллэр, иһитин биэрэллэр. Уонна туран хайаан да онно кэлпиэс сыыһа дуо, саахар тоорохойо дуо, туга да уһах кыыбаллаан биир кутуу чэй. уган ыытар. Иһитэ хаһан даҕаны кураанах. Мин билигин даҕаны сиэннэрбэр ону-маны иттэхпинэ, сиэннэрим ас аҕалан иһит хомуос таҕыстаҕына, олох олох салаам буолба, хайаан даҕаны биир кэмпиэт тоорох Айыы киһитэ аһыныгас диэн курдук. Ол оннук. Бары бииргэ түмсэн олорор. Онон ити хотугу олорор дьоннор сүрдээх коллективнай тыын уонна киһи үтүөтүн наһаа үрдүк сыаналааһын холобура биһиэхэ наһаа күүстээх этэ. Дьэ ол киһи чэ төһө да муунан сордоммут инниэр чэ киһитэ кини буолан иһин тыыннаах дьаахтыыра буолуо. Наһаа айманыман иһин инни көрүнэ сылдьаахтыыра буолуо игин диэн тыллар өстөр иһиллэллэр этэ. Дьоннор алтылыы сэттилии хонук муунан хаалаахтыыллар буурҕаҕа. Оччоҕуна туран бөһүөлэк отутугар кутаа оттоллоро, дьоото уоту. Ол ол оттоннор били тыал буурҕа маннык оонньооһунугар ханан эрэ баҕар уот көстөн онон сабаҕалаан кэлээрэй диэн. Сорохтор онно кэлбит сурахтар иһиллээччи. Аны туран алта хонук мууҥа киһи оло иэдэйэр эбит. Биһи аҕабыт алта хонук муунан манан кэлбитэ. Дьиэтэ киирээхтээтэ. Олох өһө курдук эргиллэр буолуо. Тоҕо бүтүннүүтэ олох чоп-чокурас муус. Ийэм ону тоноон, тоҥоон аҕабын босхолообута. Тугунан сылдьарый аҕаҕыт? Ыт сарҕана сылдьабыт. На бүтүннүү көлөбүт ыт көлө. Ыт көлө буоллаҕына биһиэхэ биһи 14 ыттаах этибит. Бу 14 ыт ыт буоллаҕына Бэйэҕит иитэн турар. Бэйэбит иитэбит уонна бу 14 ыт үлэһит ыттар. Айаннаан сүүрбэ да биэс көстөөх сиргэ баран кэлээхтииллэр. Туохха Тиит арыыга Тиит арыы собуотугар тиийэннэр балыкпытын туттаран хас аахсаллар. Квитанция ылаллар. Түүлээхпитин онно таһааран туттараллар эптэ. Ону эмэ хас аахсаллар. Уонна тааччы бурдук тиэнэн, килиэп тиэнэн, дьэ хаама дьэ ньууча килиэбэ хаама күндэ аҕылык буолар этэ. Иннинэн аҕам мунан хаалбыт алта хонукка Дьэ кэтэһэбит аҕабыт суох. Оттон да дьэ киэһэ сэттис хонуга да алтыс хонук сарсыарда киирэн кэлээхтээтэ. Олох бүтүннүүтэ да Мус буолар. Олох мус буолбут киһи. Ийэм тоҥоон, охсулаан тоҥоон мууһун тохтообута. Оттон мин иһин биир туох дьаһаныбын бу Чурапчы киһитэ тиийэ буолла. Ол муустаах муораҕа да. Уонна хайдах гынан итинник бу нуччалыы адаптацияламмыта буолуо бэйэтэ үүрэ сылдьар буолаа дии ыыта сылдьар буол бэйэтэ ыыта сылдьар аны туран дьэ ол дойду буоллаҕына хаамы былдьаһыктаах тугуй диэн икки икки предмет улахан сыанабылга турар биһиэхэ үс предмет саха быһаҕа үчүгэй тимиртэн оҕолор саха быһаҕа олус күндү малга киирэр уонна үчүгэй буулдьа хаа уонна туох бастын бириэчи ыт Инники сылдьар Инники сылдьар сирдээччи. Наар аны туран аны модьоҕолоох буолар. Бириэчи ыт төрүүр дьонугар наар бириэчи ыт төрүүр. Иннинэн биһи ыт тыһы ыппыт төрөөтөр эрэ дэ эндөрө дэ ооком буоллаан дэ кытаатаҥҥын биир үчүгэйкээн оҕото бэссээр эрэ диэн буолар. Даҕам буоллаҕына хайыырый диэн ыт ыт уота тахса оҕону төрөтөр ардыгар. Ол эһиэхэ бэйэчиттэр төрүүллэр да? Бэйэчи буоларыттар төрүүллэр. Ол былдьаһы быһыттарбыт. Муна аҕам тыһыыны ылан көрөр. Итиннэ уҥа диэки быраҕар олбоххо. Антон атыыры көрөр. Үчүгэй тутан били каргаан дугу уурар. Уонна тыһыылары буоллаҕына аана аһан туран Дьиэ үрдүгэр элээрдэн иһэр. Онно аҕыйахтан дьарылаан тоҕон өлөн хаалаахтын. Дьаһайдаҕа ол эбит. Оттон дьэ атыыр ыттары кутуруктан кутуругуттан ыйыыр. Ол кутуруктан яатахтара олох кэдириэ кэдириэ олох маннык сүүр бадык кэдириэллэр. Аннык диэн баар Ол кэдэрийдэҕинэ о дьэ бу үчүгэй ыт. Бэбэ маны улахана балахааҥҥа биэриэҕим. Ээ дьэ бу ыты кыра балхааҥҥа биэриэҕим. иһин да дьону көрүүлэтэлиир. Уонна бэйэтэ ытта бээ бэйэбэ да үчүгэй таталан диэн айаҕын аһан көрөр. Ону биэс-алта маны бэлэһэ төтө харалаах буолар. Харата төһө элбэҕий да, ол оннук ыт үчүгэй буолар. Диэбэ үттэ. Күүстээх уохтаах буолар, уонна үрүгэн буолар. Эҥин хэп булчут асып буолар. Оннан итинник Оттон били тугу кэпсээбэтиҥ дии? Чуопчу көһөрүүтүгэр ааҕан хайдах көмөлөспүтүй? Онтон туран дьэ Улахан событиенан биһиэхэ Чурапчы Чурапчы көһөрүллүүтэ иһиллибит эбит. Эн дьонуҥ сүүрбэччэ сыл олохсуйбуттарын кэннэ кэлэллэр. Уонча сыл. Төйдөрдүн икки сыллаах, кинилэр отутарда аҕыс сыллаах киирдэхтэр. Аҕыйах сыл Аҕыйах Биэс сыл буолбут. Биэс сыл курдук буолама кэлэллэр. Ону истэн аҕам саҕыстыр оскуолата учууталлыыр киһи уурайан Чурапчыга көмөлөһүөм этэ диэн. Биригэдьиир үөрэҕэр үөрэнэ күһүүргэ тахсыбыта. Күһүүргэ эрэ үөрэтэллэр биригэдьиир үөрэҕэр. Анаан-минээн биригэдьиир буолаары. Биригэдьиир буолаҥҥын дьону халайыахтааххын, биригээдин үлэтиэхтааххын, хааччыйыахтааххын, дьоннор доруобуйаларын инни бүтүннэн туох да туох элбэх этэ. Ытынан кыһанан хааччый динигин диэн. Онно ол дьэти Сураттары кэллэхтэр үллэтэ ханты үпкэ-хаччыга тиэрдэн эстэн иһэллэрэ буолуо диэн күүтэ сатааты күһүүгэ таарыйбаккалар ааһаллар. Төннөн киирээхтир, ол киирэн баран били кырсана кэпсибин да онно ханна баҕара киһи киһи бааһырыгар хайа баҕара күн ардыгар дьоннор эйэлээх баҕайытык сүрдээх уустук боппуруоһу баһаараллар эбит. Дьэ холобура диэн этэ ааспытын кэннэ эттэххэ Куотурус диэн литовец киһилээх этибит, уруккута Латвия киһитэ сэрии аҕана арыгыыс эбит, ол киирэн продвес буола сылдьар. Аны туран Петров Халлааска диэн аатырар кыһыл бартаһан онно киирэн түүлэх тутааччы буола сылдьар. Это Иван Иванович Космопорта түмэн табаарыһы эн биһи табаарыспын. Эһиги? Эһэтэ. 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 Ол ол киһи киһи буолла ол дьэ Чурапчыны эмиэ аһынар буолла дойду киһитэ буолла. Иннинэн мин аҕам этэ дьэ Чурапчыта киирэ буоллуннар дьоммута тугу эрэ бэлэмнээбит киһи балаакка игин булуохха наада игин диэннэ балаакка булаллар игин дииллэр уонна дьэ миэхэ иэс биэс кырса тириитин аҕал диэн. Кини буоллаҕына соҕотуопкалата уонна имиттэрэр буолла тириини тирии оҥорор. Ону Куотуруска Куотуруска анньаллар. Куотурус була икки куул икки куул бурдугу уонна биир куул сааҕыры биэрэр. Ээ диэ. Ол Чурапчыга киирдэх аһатыам диэ. Аһатаары. Онтон да Чурапчыга була ол дьэ түөдэ кылаа киирбэтэхтэрэ биһиэхэ. Быһыттаах диэн хаатына көрдөхө биир өттө булун оройуона сирэ курдук көстөр, икки өттүнэн Эдьигээн оройуона сирин курдук көстөр. Иннинэ онно дьон быстаран быһыттаахы быстар быстар элбэхтэр. Онно интернационал холкуос дьоно уонна Казар дьонноро, холкуостарын дьонноро Баадай Ааналаах кысын помтаттар игиннэр диэн дьоннор Романовтар диэннэ киирбиттэрэ. Онно ол күөдүнэ үс сыллаахха сайын кэлбиттэрэ. Мин буола төрүү илик буоллам. Мин төрүү илик, мин төрүү тиэс сылга төрөөтүм. Төрүү сыл буолла. Онно ийэм эппит балтыгар аҕам учууталлыыр үһү. Тойон туохтаах сынньа. Чурапчыга кэлбиттэр үһү, ыла иэдэйдэхтэрэ буолуо. Баран оҕолор иһин кэлбиттэр үһү, ол иэдэйбиттэр буолуо, туохта төһө да оҕо буоллун, баран барыҥын аҕал эдьиийим ыҥырар диэн. Ол ыраах ыраах буоллаҕа дуо? Ону алыыбыт баһыгар балайда тэйиччи сиргэ засорно сыах баар. Ол сарайыгар сатаахтыыллар үһү. Оттон була сүрдээх сарай ата сарай буолуо, ол дойду тыаллаах буол курдук охсор буолуна. Киирэн Чөрөсө бааргыт туо диэхтээбит. Бу аҕыйах сыллааҕыта өлбүтэ ол ахсынньа. Мин бырааппын Өндөрөйгө олорон Тулугуга Дьокуускайга көмүллээтэ. Ол баарбыт диэки кынаабыттар. Хаскытай да алтыабыт чэ хас да буолан миигин батыһын эдьиийим ыҥырар биһи чурапчыларбыт диэн. Дьэ онно таннан сэмэнэн секини батыһан кэлэн иһэннэр кыргыттар оскуола киирээхтээт алаадьы баһарар буолата биһи дьоммут. Ону били аһаабатахтар ааппыт оҕолор мэһиилэр эргийэн түөрт олту сыһаахтаабыттар. Барахат. Онтон төгүрүк остуоллаахтар эбит, эрэ барахсаттар остуолга олоппуттар. Онно Татьяна Кононова диэн кэлин республика үтүөлээх учуутала буолбут дьахтар кыыс оҕо баар этэ. Кэлин дьахтар киһи буолла. Ол сыҥаах баттанаахтаабыт. Ону бу Уҥа илиитин синньигэс утаҕа олох дьэҥкирэн харааран олорор үһү. Ону көрөн баран мин аҕам оо дьэ, Ааныс дьэ оҕолор эйдээх иэдэйээри гыммыттар. Оҕолор наһаа биһиэхэ ас элбэх, аһатыахпыт, тааска саапкытын көрүөхпүт, туохтуохпут, наһаа илистибиккит, күүскэ аһааман, искит игин ыалдьыаҕа, дьаҕай буолуоҕа. Туохта Ааныс, эн ити күүстээх балык үөрэҕитин бэлэмнээбитим, Ону буһара оҕус уонна чаас аҥаара буола 15 сүүрбэлии мүнүүтэ буола-буола оҕолорго ыстакаан аҥарынан мииннэ биэрэн истиэн. Бүгүн оннук эрэ аһыыгыт, хочоҕойо аһааман диэн, наһаа илистибиккит, искит бааллан хаалыа, дьахай буолуоҕа диэн эттэ. Ол курдук аһатан баран нөҥүө күнүттэн дьэ үчүгэйдик дьэ аһатан аһатан баран биир нэдиэлэттэн ордук олордонно ырбааҕаларын таҥастарын сыыстарын абарат ийэм ортунуй ээ көстүүмүк тигэр бортунуй этэ Иннинэн үүйэн хаайан ону ол хантан билбэккиний диэн ону билбэт этим. Ону биэһэн сааспын Чурапчыга туолбуппар дьэ общественность улахан мунньаҕа буолла. Туох буоллаҕына сценарий бүттэ, сүбэ баты барын истэ арай да биир сыана тутуттан мин тыл этиэм этэ диэн биир дьэ кырдьаҕас саастаах дьахтар киһи. Таахачыйан таҕыста. Тыы, дьэ бу суруналыыс киһи ханна эрэ туох эрэ уһун тыллаах ону-маны этэн кэбиһэмин дьэ бу үбүлүөйүм күнэ быһа хайа тиллэр курдаах буолла. Куттанным ээ, кырдьыга олох кырдьыкпын этэбин. Куттана санаатым. Онтон туран эмээхин туран өйдөөх баайыты көнө кылахачытта. Мен сааспар киһи киһиэхэ куһаҕаны оҥорботох киһибин. Дьэ бу Сэмэн Тумат ийэтигэр аҕатыгар бахтана таҕыстым. Бу оҕо ийэтэ аҕата үчүгэй дьоннор буоланнар бу мин тыыннаах Ол кононоо Ол кононоо кэлээхтээбит. Көн дьылҕа булан дьону көрүһүннэрэр этибит. Бу олус үчүгэй этибит. Мин буоллаҕына Саҕастыырга олорор этим. Саҕастыырга интернакка олоробун, дьоннорум буола учаастакка сайылыыллар этэ, ону балыктыыллар. Кыһын буоллаҕына кэлэн аҕам илдьэ барар. Кыһын ыйдаҥа ыйдаҥа түүн айынныыр наһаа үчүгэй тундраҕа сып-сырдык үчүгэй баҕа буолар. Дьэ хаамай куттанарым туох этэй диэн. Саамай кэрэхсиирим уонна хаамай куттанарым туох этэй диэтэххинэ дьүкээбил уота. Куттанар этин да. Дьүкээбил уота биһи дойду били маннык сиэгимэнэ биллэр. Полушария маннык олорорбут. Иннинэн туох да сулуста сулустан чугас курдук, халлаамма халлааттан чугас курдук, дьүкээбил уута буолаллар просто ити саас ити муус биэрэкэ такыбытыгар наманаас таҕы кырылаччы топтааччы дии. Ол курдук тыастаах. Кып-кырылас. Ол хардыргы олорор. Сардыргы олорор үрдүөр түһүөх курдук. Оны харахха маннык гынан бараҥмын. Онто куттанар этим. Ол кыһын тиэҥҥин тугунан туу дьоҥҥор көмөлөһөҕүн дьэ? Мин онно кыһын көмөлөспөппүн, ол каникулба сынньанамын аһыыбын буолбаат. То муус эҥин киллээхтээхтии мас Ол мас дьиэ олороллор. Мас дьиэ олоробут. Оттунабыт аа. Анна туран онно арай биллэ сайылаатыбыт. Аҕам ачаайдаах үчүгэй быстаххына түөк кырыыланар адьаҕа да кытаанах да кытаанах кыһыл эриһинэнэн арыгаакка оҥордо. Айыха. Миэхэ дьэ сэптэннэ сэбэргэллэннэ чичаахты чичаахты бараҕаллыбыт сарайга барда. Ол сарайга балла билигин да тураллара буолуо. Биир мунуор американскай кууллар кыталлар. Гречка хааһы хытыйбыта мыйбыта хытар күҥкүйбүтэ. Аны туран ол сарай аҥаарыгар балыктаах бочкалар тураллар этилэр. Кыайан барбака хаалбыттар, пураҥы кыайан ыппака хаалбыттар. Уонна иккилии сүүс литрэлээх улахан ити тимир бочкаларга муорса ыһыытын ууллара-ууллара куппуттара олох бензин курдук аһайбыт кутуйбут этэ. Биһи онтон ыламмыт ити ол дойду маһа сиикэй туох буоллаа Иннинэн оһоххо ыһан кутан күөдьүтүнэн уоппутун күүһүнэн Ол оннук. Онно ары биир сыдьаахты кэлди. Ары туох эрэ туһал лос гынна. Аны көрбүтүм, үрүн эһэ таххан баран, биир адьаллы хомуочуканы саайды. Саайды да лап батарыйа түстэ. Хас метр чугас сылдьаҕын? Ата син балай да чэ 6-7 метр курдук чугас. Ну куттанным манна кыылаата кыыл буолла куттанна. Онтон төрдүнэ хайахан кэбэһэхтээте. Яха наадайбаппын диэтэ быһыылаах. Ининэн биир күнү баһа оннук кини антах сытан аһыыр. Тыаһын тыаһа да олох алдьархайдаах тыас, тыас да тыас. Эн тугун аҕай? Мин маны чыычаахтаабыта буола сылдьабын, биир да чыычааҕы өлөрбөппүн, арыгааккаланан тыылыыбын. Ити били туох дьин кэпсээбитин дии? Эн эппитин, эн эппитин эбитэ дуу? Били кыһыл маннык таас булан, онон тыалыыр оонньуур этибит. Ол тыгабыт били туох эрэ тыынча 800 хасаһылаах тимирбит. Ол Ол кэпсээни кэпсээн. Ол онну кэпсиэҕим. Ону туран иккис хонукка кэллим, эһэм эмиэ ыһытар. Мин де олох хайыспат. Үһүс хонукпар кэллим, эһэм баран хаалаахтаабыт, тотон туолан. Ол курдук саҕастыын миэхэ айылҕа биир дьиктитин көрдөрөн турар. Ону саҕас таптала хаалан хаалбыт. Оннук. Онтон туран дьэ ити сиэркилэ тааһын туһунан ыйыттын. Дьэ олох киһи сымыйанан эппитин курдук дьыала баар эбит. Онон телевидение көрөөччүлэр, истээччилэр Миигин баппаттыра көрдөһүөм этэ, олох кыдьык кыдьыгы кэпсиибин. Маннык буолан туран. Ол алдьархайдаах сабачча халын таас, зеркало тааһа, кэннэ кыһыл краскалаах. Баччыга оһуомай оһуомай биһиэхэ баар этэ. Онон мин харда хардан оту умата оонньуур этим. Күн отуга туохтаан. Оттон буолуо кэлин билбиппит ким тугу эбитий диэ. Тыынчаҕа 185 сыллаахха Лаптата муоралыгар Жанетта диэн американскай байыаннай хараабыл кэлэн аварияламмыт эбит. Ол, ол аварияламмытыгар икки бөлөх дьоннор икки аҥыы барбыттар. Ол биир бөлөх Мельбиль диэн офицер салайааччылаах бөлөх Оруобуна биһи дьоммутугар Ачыкаасаптаах Мухохлёв бултуу олорон сирдэригэр туой буор туой хайаҕа таххан биэрбиттэр. Арай көрбүттэр, оҕочулар оҥочо кэлэ тиксибит, дьоно төбөтүнэ хараадыннар үһү. Киирбиттэр, биир да киэндэһир кыаҕа суох үһү, саалаахтар үһү, сааларын кыайан ылар кыахтара суох үһү. Туох да дьаҕайдык илистибитэ холкуйбуттар. Бүтүнүтэ барылас бытык үһү, харахтара күөх үһү. Уонна кинилэр дьаабат тылынан хаҥараллар. Оны хэрэйбитэ дьэ бу байҕалга бу омуктар быһыылаахтар дии. Баата байҕалга туора дьахай таҕыстаҕа ол онтон бу тиийэн кэлэннэр. Онон бу дьоннор өйүөххэ наада диэн дьэ биир-биир өйөөннөр дьоннорун сыһан-соһон биэрэккэ таһаараннар баран дьэ балык балык миини кыра-кыралаан иһэллэрин атахтар тураттаабыттар. Биһиэхэ инник оннук албаса эмискэ тото хаппаттар. Уонна буор хайаттан ол туох уҥуор хомону быһа көтөн быһа устан тиийдэххинэ оруобуна быыка быыска тиийэҕин. Онон тыынан таххан, мохокудар таххан быыка мыыс мыыска олорон ол нэһилиэк сэбиитэ тыллыыр. Биһиэхэ маннык буолла диэн. Онтон телеграфа чотаата баар эбит, телеграф телеграфынан ыйыппыттар Дьокуускайга. Ону туран дьэ маннык биллэрии кэллэ. Дьэ бу Лен Лонг диэн киһи туга экспедициятэ Жанета диэн борохуот аварияланна диэн, онон ким эрэ тугу быктаҕына биллэрээрин диэбиттэр, ол дьоннор буолуохтар диэн буолла. Иннэнэннэр ол дьону бүтүнтэн Дьокуускайга аҕалбыттар этэ. Ону ити Дааса уруйбут кинигэтигэр ол Михохулев уонна Лашикаса бааттара бааллар. Мин билин ону төбөбөр кыайан өйдүүр кыаҕым суох. Ол дьоннору Линдон, Линдон тугунан мэтээлинэн наҕараадалаабыттар эбиттэр уонна Александрийскай лиэнтэ диэнимэн наҕараада баар эбит. Онон биһи дьоннорбут ити экспедиция дьоно тыыннаах хааллылар уон биир кини быыһааҥҥа оруоллаахтар. Аны туран аны иккис эпизодтаах. Диэни бата олох сымыйана кэпсээбит курдук алдьархайдаах. Дьэ ол ити туох сиэркэ тааһын туһунан эттэ. Дьэ, Таша эбитэ дуу, ким эбитэ дуу, дьэ ол кэмҥэ биир, биир киһи кыһын соҕус туохха барбыт. Ыстааннаах хочо диэки кырсалыыр эбит. Ыттаах тайдаах дьонно баран үүтээнигэр тиийбит, эрэ үүтээнин аһан киирбитэ сып-сылаас үһү. Оһоҕо сып-сылаас үһү. Тыы, дьонно кэлбит буоллахтара, тугунар дьонно сылдьар буоллахтара. Дэ биир күн кэтэһэр мэлигэр, икки күн кэтэһэр мэлигэр, үһүс күн кэтэһэр кэлиэхтэрэ диэн мэлигэр оттон ыксаабыт чэкэбис туор буолбут дьоннор сылдьаллар эбит кэбис чабайа мин дьиэлим диэн сиэркилини көрбүт туох да дьада улахан сиэркилиһи Халын баа таастаах. Билэн иһиккирэн булубут. Аны туохтаабат. Сыарҕатыгар сыарҕата баппар уһун үһү. Аны соһон таһаарбыт. Ол таһааран баран туо бэриһэн үрдүгэр тэлгээн баран сүгэнэн үнтү сыспыт. Үнтү сынньан баран куулга хаалаабыт. Уонна били хордон дьааһыктарга баар дьахтар булаатын бүтүнтү куулга хааллаталаабыт. Уонна саҕасырга дьэ кэлэн баран дьэ дьэ тыыппыт оҕолорунан. Хотоколорум кэллиннэр, кыысчааннар кэллиннэр, оҕо кэллиннэр, мин бэсэрдээхпин диир. Онно дьахтар дьэ оччилиста мара биһиэхэ тэбинии буолла. Конечно. Дьэ, сэниэн кэттэ көрүнэ сырыт диэн хас биирдии биирдии тааһы биэрэн испит. Уонна былаат бу былаат диэн баанан истэн былаат биэрэн испит. Онон Линдон били дьонноро онно мана тиидэхэ эргинэммит хаччы кэлэрнихпит баайдарыттан Иһин туматтыра ургулар тииһинэн турардаах саас Ала киһи сымыйаны эппитин курдук. Хэмэн Андреевич, ити тоҥмут, аччыктаабыт дьону хайдах эрэнэн аһатабыт диэн кэпсээтиҥ. Табии хаалар тымныыбыт бренд буолла диэбит, чэ тымныыны тулуйар омукпут диэбит. Тибиһи тымныыны кытта кыайан доҕордостубут туһуохту, Арктика дьоно туох албастаахтар? Тымныыны кытта биһи доҕордуһу баа буолла дии. Тымныыны кытта доҕордоспотохпут эбитэ буоллар, Бу хотугу муус модьоҕоҕо биһиги киһи аймах цивилизациятын тыына хаалларыахпыт суоҕа этэ. Хотон да сатаан туттуон этэ, сүөһү да тутуон суох этэ. Хотугу өттүгэр была ыттаах эйгэ да дьоно мэлийиэхпит этэ. Онон ити биһи аҕалар айылҕа көстүүтүн олус тымныытын игинин биһиги тулуйбуппут ааһан улаханнык цивилизованнайдык тулуйбут омук ахсаана киирэ кумаарым. Итиннэ наука доктора ким Тырылгин диэн киһи баар этэ. Ол наһаа үчүгэй суруйааччы буолан испит киһи этэ, сүрдээх үчүгэй майгылаах киһилээх киһи быһыылаах этэ, наһаа намаҕыл киһи этэ. Ол барахсан алдьархайдаах үчүгэй кинигэни суруйбута. Саха норуота. хайдах бу муус модьоҕо дойдуга бэйэтин цивилизациятын олохтоон норуот быһыытынан чэгиэн-чэбдик буолан үүнэн чэлгийэн тахсыбытын туһунан. Ити ити киһи туох да олус племенальнай биһи норуоппа племенальнай уонна аан дойду цивилизациятыгар үтүөлээх-өҥөлөөх буоларын курдук ханааны эппит. Мин учуонай буолар. Мин олус үчүгэй ити. Уонна биир учуонай хайа дойду киһитэ эбитэ буолаахтаат, эмиэ эдэригэр өлөн хаалаахтаат. Иванов тихиин баар этэ, аатын умнан кэбиспиппин. Ол киһи «Военное дело якутов» диэн адьаҕатай үчүгэй монографияны суруйбута. Онон биһиги тыыммытын манана военнай искусстволаах, военное делоҕа уһаарыллыбыт. Аны бу тостор тымныылаах хотугу дойдубут эйгэтигэр бурҕалаах будулуйар булуммут эйгэтигэр, лаптытын эйгэтигэр хайдахтаах курдук киһи сылаас хаанын өйүүр бодьоҕону үөскэппитигэр бу биһи аҕыйах сааннаах киһилээх норуокка улахан хорсун быһыы буолар. Ото бу алаас Өйдөөх буолан оттохпут, өйдөөх буоламмыт уонна сатаан утарсыыны тэринэр омук буоламмыт кэллэхпит да күн тоҕон өлүөхпүт сөп Ото алаас сахалара билбэт түгэннэрэ бааллара буолуо. Ити алаас алаас сахалара уонна хотугу эйгэ сахалара уратылаахтар. Тоҕо алаас сахалара олохторунан бэйэн наһаа үчүгэйдик билэҕин. Оттон биһи дойдубут хотугу мустаах байҕал кытылын сахалара эмиэ уратылаах дьонноохпут. Ол туох эбит? Сахаларга мин интириэһиниэ көрөбүн ээ. Бэйэлэрин цивилизацияны түбэһэр сүөһүлээхтэр, астаахтар. Холобура, дойду иһигэр олохсуйбуттар, от үүнэр сиригэр олохсуйбуттар ынахтаахы, сылгылааххыт. Онтон лабыкта үүнэр сиригэр үөскүүр омуктарбыт хотугу омуктарбыт табалаахтар. Онтон аны ол таба аһылыга сүрдүк үүммэт сиригэр от-мас суох хахха туһах сиригэр олорор дьоннор биһиги ыт көлөлөөхпүт. Ити ханна тиийдибит даҕаны бэйэбит цивилизациябытын сөп түбэһэр эрэйбитин кыһалҕабытын толуйар аспытын-үөлбүтүн таһар бэйэбитин кытта тэҥҥэ буһар-хатар сүөһүн аһы харабайы үөскэтэн иһэр олус муударай норуоппут эбит ээ дии саныыбын ээ. Мин дии санаа кэлэҕит да эһиги Оттон били туохтан кэпсээбитиҥ диэн албастары ыйтыахпын баарабын һэ. Бу эмэх маһыт укта сылдьаммын балыктыыр этим диэн кэпсээбитиҥ дии. Балыктаар этим. Хайдах ити тутталлар ону? Кэлээн баран дьээдьээччүт диэн. Ити дьэ хоту дойдуга оттон Өлүөнэ барахсан саллар саһын үллэр үйэтин тухары төһөлөөх элбэх хара тыа маһын уһааран киллэрбитин айбыт таҥара билэр. Ону була наһаа үчүгэйдик аҕалан тиксэрэр эбит муора хомутун арыыларыгар. Олох этээһинэ үчүгэй баат били ыскылаакка холон туох тугу анньан кэбиһэр курдук. Сыллааҕы кэлэ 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 оннук үөһэ өттүнэн үчүгэй бата анньыллан иһэрим. Ысталаас курдук оннук тураллар. Онон биһиги дьэ ол онтон Ол мастары аҕам эрэйдээх бэрийэр, сүгэлээх сылдьан бэрийэр уонна этэр, бу хатын диир. Биир сэбирдэх ыгыарба буолбут олох чуумпут курдук ханна даҕаны биир лаба үүммэтэх курдук буолан киирээхтээбит бу тэтин диир, бу харыйа диир, ити курдук кини арааттыыр этэ эптэ. Ол маһынан биһиги дьэ уот оттунар этибит, ол маһынан дьиэ уот туттунабыт, ол маһынан буоллаҕына дьэ улахан кыһалҕалар буоллахтарына болуот игин оҥостор этибит эбит ити курдук. Онон ити уонна кырса сохсотун оҥостор этилэр. Ити паас диэн ааттыыллар кырса кырса сохсотун. Оны сэлии маһа баар буолар. Аллара кииргитэ хам бүттүр. Аны туран Биһиги төһө даҕаны дэлэй сир астаах-үөллээх, бултаах-алтаах сиргэ олорбуппут иннигэр наһаа экономичнай өйдөөх буолар саха. Тугуй диэ? Ыт ыкка муксу балыгы хото сиэтэллэр. Муксууну. Саамай харыстыыр балыктара күндүөбэй уонна туох уомул. Уомулу ыккан наһаа хото иһэппэттэр. Уомул кыһыннара сайыннары иһииргэ үчүгэй үрдээх буолла диэптэ. Онтон туран муксун буолан хайдара арҕастаах ииннээх бөдөн оҕус балык буолан баран эмиэнэн талаатынан талатынан кырдьык уомулга кини тиийбэт өрүттэрдээх. Ол иһин буолла били ыт буоллаҕыттан харамай буолар элбэҕэ аһыыр буолла. Биһи быһа холоон үс тонна чугуһур балыгы сылга иһииллэр этэ ыттар. Сайын бала хаппаккын, сайын бэдэрэ кутуйахтаан иҥин аһыыллар, ол дойду кутуйах элбэх. Онно. Ол били туох сен кэпсээбитим, мен оны сиэхитабын. Албас быһыытынан. Иһиэппитигэр ээ туохха мөһөөччүккэ ону Онно этиэхтээхпин устан хаалаахтаатым. Онно Төөл эмэҕи буоллаҕына кыһыл эмэҕи буллахтарына дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолар. Олох тарбах төбөтүгэр тутан аҕалан дьэ кулга аҕалан баран дьэ оһох оһох тимир оһох тула маны кэрээдэ диэн ыйыыллар. Ол ол кэрээдэ дьэ хатараллар. Ол хатаран-хатаран баран дьэ биир күн дьэ оҥостон олорон үнтү үнтү ынньан-ынньан баран мээккэлээн-мээккэлээн баран дьэ өлүөкэ-өлүөкэ мөһөөччүктэргэ куталлар хас киһи дьиэ дьиэ дьонун ахсаанын аайытын эптэ. Эн мөһөөччүн, эн мөһөөччүн, эн Ону мөһөөччүн туохха диэн. туһанаатый дьэ? Ону буолла биһиги дьэ дьоммутун кытта балыктаһа киирэбит ардыгар. Ыл балыктаһа киирдэхпитинэ онно дьэ манна соҕун курдук тугун быанан баайыллар. Онно хайаан даҕаны өттүккэр баайан биэрэллэр мөһөөччү. Ону илимҥэ илими отуччу төрдөччү метр усталаах илимнэр алталыы сэттэлии метрэ дириннээх уһун илимнэр буолар туруорута эптэ. Ону буолла ойботто хостурга хайаан да киһи илиитэ тоҥор буоллар. Кытаран кытаран баран тоҥор ону хаар үрдүгэр олоро түһэҕин даҕаны да мөһөөччүккүн арааран ылаҕын да тобуккар такымҥа кыбытан бараҥҥын дьэ иһигэр уган бараҥҥын манна тымныы буолар тымнынан хаарыйар эмэх буолар тоҥмут эмэх онтон дьэ ылаҥҥы маннык сотунна ити миэл ити туохтар штангистар илиилэрин көлөһүнү миэлинэн солбу курдук ол курдук уутун эмиэ оборон ылан баран аны үчүгэйэ баар ирбит эмэх аны эккин хааҥҥын ититтэн киирэн барар. Ититэн киирэн барар. Илиин хааны үлэлиир буолар. Онтон эмиэ үчүгэй буолаҥын эмиэ илимҥэр киирэҕин. Тоҕо курдук биэстии түөртүү илимҥэ тулуһан бараҥын эмиэ симмит мөһөчүкөттөннө кэлэҕин. Онон Бэртээхэй ити технология эбит. Балыксыттар туһаныахтарын Онон ити сахалара ханна тиийэллэр даҕаны биирдин цивилизацияларын айан испиттэр эбит. Оннук эбит. Табалаах таба аһылыктаах эргэ табалаах табалаах табаны үөскэтэллэр, сылгыны үөскэтэллэр. Оттон биһиэхэ туох да ото-маһа оһох, хаххата оһох иһиргэ киллэм тундара буоллаҕына ыт көлө бэйэҥ кытта илдьэ сылдьар. Ыраахтан айаннаан кэлбит киһиэхэ чэй кутан биэрбэттэр диэн кэпсээбит. О, чэй кутан биэрбэттэр диэн ити эһиги быһаччы тыа этимэн оннук куруга дьонно буолбатах. Ол именно дьоҥҥо көмөлөһөрү киһини харыстаан киһини харыстаары диэн этэ. Ити сахалар дэтэллэр дии. Улаханнык тиритэн быһан-хатан кэлбит киһиэхэ тымныыны биэримэн дииллэр дии. Урутан хаалыа көлөһүнэ диэн диэн. Көлөһүнүн киһи саамай доруобуйатын харыстабыла тугуй киһи көлөһүнү тутар буолуохтаах. Көлөһүнүн. Онон бу киһини урутаан хаалыаҕа тымныы чэйи биэримэн диэн. Ол кириэти буола биһиги дьэ ыалдьыт кэлэ үөрэбит биһиэхэ ыалдьыт кэлэрэ олох күндү буолар. Онон кэлэн дьэ чэ чэйдиэхпит аһыахпыт бээ туохта сылааста киллэрин диэн бараннар балык кыһан биэрэллэр. Ол балыгы дьэ сиир, ол сиэбитин кэнниттэн дьэ сотору буолан баран дьэ чэйгэ ыҥыраллар. Ирбитин кэнниттэн. Ирбитин иннинэ били тоҕон кэлбит киһи төрдөҕүнэ истиини үөстүнү төйө тоҥор эптэ. Ол төйө тордоҕуна били куттаҕар ас киирэн хааҥҥын эргитэн иҥиннээн бары пункция бүтүннүүтэ толоруллар. Оччо баар билигин дааны биһи сыыһа итии чэй биэрбит буолуо дуу? Инни диэтэхпинэ хаҕала миэхэ кыыһырыахтара гынан баран мин чахчыны кыдьыкпын этэбин бэйэм үөскээбит цивилизациям кыдьыгын этэбин. Ону бүгүҥҥү хаҕалар ону истэ-истэ Сэмэн той иннэ диэбитэ дии мин мөҕө сылдьыбатыннар эптэ баар этэбин эптэ. Уонна ити Тымныттан киирбит киһиэхэ итии кутар наука да иннэ диирэ. Наука да итиннэ этэр ити гастрит үксэ онтон таххар этэ. Куттаҕын түүтэ сараланан хаалар. Ханан Ришио баата ити Арктика туһунан эттиҥ хэп сахалар баһылаабыппыт диэн хотугу омуктар баһылаабыппыт диэн. Дьэ итиннэ эн билиҥҥи кэмҥэ Арктика туһунан туох анаалааххын? Дьэ билиҥҥи кэмҥэ Арктика суолтата олус улаатан таҕыста. Уопсайынан аны Российскай Российскай государство үөскүөҕүттэн Российскай империя баар буолуоҕуттан ыла Арктика боппуруоһун государство көтөр этэ. Бүгүн эрэ кэлэн Арктиканы үөрэтэллэр диэн буолбатах. Арктика государство кыаҕы кыаҕы тиийбэтэгиннээбитэ диэн баар. Технология хайда илик, паровой пароходтар кэлэ иликтэр, баарыстаах оҥочуна ханна ыраатыаххын иһэтте. Ол гынан баран Россия сирин-уотун территориятын үөскэтиитэ бүтүннүүтэ Арктиканы кытта сибээстээх. Ол кини аан манна дьэ биһи табаһыттарбытынан, биһи ыттаах көлөлөрбүтүнэн дьэ Арктиканы кэрийэн билигин сири Арктиката сири-уоту ыламмыт билигин биһиги бэйэбит Арктикаҕа хаһаайыттар буолар туохтаатыбыт дии. Сириннээхэ дьэ улахан үтүөнэн буолар бу үтүөлээҕинэн буолар хотугу норуодунастар ити Арктика боппуруоһугар. Былыр үйэ бастакы хардыыларга улаханын киллэрбит греческэй подвигтаахтар диэхпин баҕарабын эттэ. Төһөлөөх экспедицияны өрүһүйбүттэрэ буолуой, биһи билээхтээбэппит эттэ. Ол гынан Российскай Федерация нуучча империята үчүгэй диэн буолар. Бэйэбитин хойуур оҥостон бэйэбит көлөбөтүнэн бэйэбитин тэйэлээхтик үчүгэйдик бу сири Камчатка ылан кэбиспитэ наһаа үчүгэй буолбат да бүгүн. Итаҕана ити кинилэр Колумбалар баарыстаах оҥоочунан синньэнэн уонна туору туруллан атын сирдэри тиэнэ колония оҥороллор этэ. Россия балаана бэйэлээх бэйэтэ сири бэйэбит норуоппутун бэйэтигэр үчүгэй баатык кэпсэтэн-ипсэтэн аһыннаран харыһыйтаран ындыына таттаран бу империяны ыламмыт уонна бу биһи хотугу эйгэ дьонноро баар буоламмыттан хотугуларбыт диэммит уонна оттон тэрээһиннэргэ государственнай тэрээһиннэри олохтооннор улус оройуоннааннар ииннээннэр ити оройуоннааһын диэн наһаа улахан суолтаах сахаҕа. Тоҕо диэххинэ государствонаһын саллыллыта буолла. Государственнай территорияны быһыллыта. Ол ону оттон биһи баччаабыт ыла Россия туһугар биһи дьоннорбут үлэлээн-хамнаан Россияҕа өйөбүл буолан Арктика, Арктиканы киһилии үчүгэйдик эйэлээхтик үөрэтэр кэмҥэ тиийэн кэллэ да Россияны кытта тутуспутун. Ону мин наһаа үчүгэйдаһыныыбын дьонтон туран мин үөскээбит хотугу цивилизациям Арктикам бүттэ сүнньүнэн ыллахха. Мин ыттарбын ыттарбын билим бураан солбуйда. Биһи ыттарбыт эрэйдээхтэр бэйэбит курдук бултан үөрэллэр-көтөллөр аны уһуох. Кинигэҕэ хааллылар диэн. Кинигэҕэ хааллылар, сэһэннэрбэр хааллылар. Онон суруйбутум да үчүгэй эбит. Тойон таҥара миигин ол ити ордорон ити ити олус нааллаах боппуруоһу көтөхтөрө сатаабыт. Дьон ол киһитэ төһө талааннаахтык, төһө үйэлээхтик көтөхпүтүн айбыт эбитэр буолла. Туох кыраны киллэрбиппиттэн үөрэбин. Туох үчүгэйи оҥорбут диэн үчүгэй буолла. Туох куһаҕаны оҥорбут баар үһү. Дойдубум олох тохтооппун. Уонна туран бу хотугу дойду үчүгэйэ баар биир. Россия, Советский Союз, Саха сирэ Хотугу эйгэ дьоннордоох-сэргэлээх буолбута араас полицейскай уларыйыыга тэрийэргэ түн-тан түһүүлэргэ олох хапсааһыныгар быыһана сирэ буолаахтыр. Холобура мин эппитим дии, 34 сыллаахха, 39 сыллаах полицейскай репрессия содулута куттананнар мин дьонум хоту киирэн балыктааннар бу миигин иитэн таһаарбыттар диибин дии. Ити курдук төһөлөөх элбэх нааллаах хааннар, үчүгэй дьоннор сиристэрэ мутуктара итинник өрүһүллүбүтэ буолуой. Ону ити хотугу эйгэ баар буолан республика бэйэтин күүстээх хаалларын саһыарар, онон күрэтэн тыыннаах хааллар эмиэ биир улахан үтүөлээх. Ону ити билигин киһи куттаммакка этэр, этэр кэмэ кэллэ дии киһи ону киһи кыбыстара оһуох дии саныыбын мин санаабар. Ити итинтэн иэттэрэн дьэ аймахтаргын туһунан кэпсэтиэх. Аймахтарыҥ туһунан кэпсэтиэххэ, таайдарыҥ туһунан кинилэри үөтүтэ сылдьаҕын, хас да кинигэ таһаардым бу биһиэхэ иннибитигэр аҕалан көрдөрөн уураҕын. Ол мин мин дьиҥинэн улаханы тугу да тоҕо көппөтүм. Ол гынан баран мин аймахтар баар үтүө өйдөбүлү чиҥэттим. Бэйэм кыаҕым күүһүм тиэринэн. Онтон бастакы Новгородоптары туһуна санатыыны саҕалаабыт киһинэн наука доктора Евдокия Никита Коркина. Бу Сэмэн Новгородов бииргэ төрөөбүт эдьиийин иккис иккис эдьиийтэн төрөөбүт оҕо. Мин былаан Новгородов Сэмэн Лингибис бастакы эдьиийин оҕотун оҕотоҕун. Онон титулбунан ааҕыстахха олох тарбааны баттаһар курдук ааҕыстахха мин бу профессор эдьиийбинээҕэр титулум улахан буолар. Бастакы эдьиий оҕотун оҕото буолла. Инде диэтэхэ мээхин күлээхтир. Дьэ буоллун, буоллун диэн ону салсыйа күлээхтир. Билим бала Луиза Ивановна Сосолятина диэн аҕам бииргэ төрөөбүт балтын оҕото оҕото баар. Аҕалан үстээх астаах киһи олорор. Ол буоллаҕа үнүт тиийэ сылдьаммын ол таайдарым кинигэтин көрдөрбүтүм. Аны ол кырамара ытаахтаата ээ. Бу турар бу бу биһэн сэттэ сыллаахха 20 сыл буоламын тахсыбыппыт. Төрөөбүт эһэм болорор, аҕам болорор, аҕам балта болорор. Бу күтүөппүт олорор уока бу мин ийэм Александр Попов диэн киһи баар ол бу тыыһытар. Бу Иван билигин бу баар. Оны темин бу таайым Өндөрөн оҥорор туһунан кинигэни уонна бу икки кинигэни дьон билэхтээппэр эдьимир өйдөөх уйадыан утаатар. Ол курдук. Онон буолан ити биһиги сахалар син аймахтаах дьонноох курдук бу норуот үчүгэй дьоннордоохпут дии сананара баар эбит нация дьоло. Төһө даҕаны адьаҕайдаах кэмнэргэ сэриини, курааны, араас политическай түгэннэри көсүбүттэрэ буолуо, Кулаковскайдар да буоллуннар, Новгородовтар да буоллуннар. Ол гынан бараннар кинилэр үчүгэй дьоннордоохпут этэ диэн уостара илдьэ сылдьаннар Кинилэри харыстааннар диэн. Онон аны суруктарын бичиктэрин кистээннэр бу Евдокия Никитинийэтэ Новгородовтар суруйсубут суруктарын кистээннэр онон барыта бүтүллэн кэллилэр. Онтон мин үтүө мөҥөм диэн буолар уонна Насия мин олус улаханнык махтанабын Михаил Петрович Николаевка Семен Новгородов төрөөбүт күнүн саха норуотун национальнай суругун бичигин күнүн биллэриитэ. Ити олус ити программаны олус күүскэ үлэлэтэ иһэн Ирина Романовна Жиркова билигин департамена салайар тыл департаменын олус күүскэ үлэлээммин кинини кытта үлэлээммин бу бу кинигэлэри бу таһааттаатым сүнньүнэн. Аны кини кулҕан махталлаахпын только билинэрбэ тиийэр буоллаам. Бу кинигэ мен кини статьяны киллиэхпин баҕарбытым. Ону баара киллэрбэккэ хаалбыта кыргытта. Иннинэ му идимар бара Техническэй алҕас дии. Ону куттана хаадьабын гынаматтан куттана төһө дуоннаа куттаныахпын Хаадыр иммит түбэһэр буолан. Семен Андреевич, ити кинигэлэргин туһунан кэпсээ эрэ. Бу Новгородов Семен Андреевич туһунан, онтон бу таайын туһунан диэбит да. Бу буоллаҕына бу былырыын. Кэпсээ эрэ бу кини туһунан. Бу Андрей Андреевич Новгородов диэн Семен Новгородов бииргэ төрөөбүт быраата инитэ буолар эптэ. Бу киһи буоллаҕа туһунан олох төрүт өйдөбүл суох этэ. Орон додон өйдөбүллэр бааллар. Ону дьэ бу кыра-кыратык мунньаммын, хайааммын дьэ бу кини туһунан мин бу Андрей Андреевич Новгородов кыттыбыт тэрээһинэ Ивановоҕа кыттыбыта. Веновой диэн Всеякутское народное самоуправление диэн этэ. Ол самоуправление манныгы тоһоттон ол олох уларыйан уларыйан сөп гынан баран наһаа тосту өҕүллүүнэн уларыйа уһахтаах. Онон наһаа политическай террордааһынынан олоҕо сыаналы олоҕо киллэрэ сатаммат диэн ону тахсыбыт дьоннор. Иннэн аннан норуот хаанын тохпотох дьоннор ол онно кыттаахтаабыт. Аны бу кыттыбытта буолан олох ханна барыахтара? Чурапчыга тэриллибит таайбыт таайбыт ээ аны Дмитрий Николай Дмитриевич Субурускай Кырбашапкын Семен Новгородов ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт киһи оҕото сытта. Ол кэлэн бу бу таайбытын 29 сыллаахха политическай репрессияҕа түбэһиннэрэр буолла дии. Онон ити убай брат ини били арахсар кыыл Онон кырдааскы сэрии биһиэхэ хомолтолоох өттүнэн оонньообут өрүтэ мин бу икки таайым туһуохтарыттан бу биһи иһин олорбохту түһэхтээх киһибит олохтон барбытыттан хомуйаммын бу кинини суруйдум. Анан дэренден Новгородов туну суруйум балан наалаах. Военный тэриллибитэ 100 сыла туолан туолла былырыын. Былырыын. Ол онно бу бу кинигэ онно тахсыахтаах этэ. Бу даатата да 22 сыл. Онон буоллаҕына аны туох кыһалҕаттан дьэ бу убайа буоллаҕына Ойуунускайдааҕы үйүйдэ сэбиэскэй былаас бастакы хардыыры киһи. Бырааты буоллаҕына Аны бенугу киһитэ буола уталсар. Былыргыта үрүҥ бу. Былыргыта үрүҥ. дииллэр. Аны туран Сапран Алифей Сапронов убайа Василий Ыйбааныбыс Сапроновтын иккиэн бу киһи билсэллэр. Ол киһи Чурапчылы элэбитэ кытаанах скотастарбыт киһи, улахан учуутал киһи. Ол кини сорудаҕынан ол кинини батыһан бу киһи бенуга киирэр эптэ. Онон Аны туран Олимпиада саппынан бэйэтэ бинтиэккэ тутан сэбиэскэй олоҕу көмүскэспит киһи. Манна куоракка баррикада кэмигэр суруга бичиги сурунаалы чолбону олохтоспут киһи убайа буоллаҕына эмиэ утары бараах хаалар. Онон ити ол иһин буоллаҕына сахан тилигин сиэтэ дьиэннээх күүстээх государственнай былааска тиийиитэ аһаҕана наһаа Ыһыллыбыт. Оһох ыһыллыбат. Туохтан манныгый диэн наһаа дириҥник өйдөрүгэр туппут, туохтан маннык татаххалларый диэн туохтан уонна саха бастакы интеллигеннэрин сүрдээхтик аһыммыт харыһыйбыт көлүөнэлэр этилэр этэ. Тоойахына бу интеллигеннэр ол бу Алампадьыс Иванович Сопронов убайа даҕаны, Василий Иванович Сопронов даҕаны, бу Сэмэн Новгородов Нигин даҕаны бары нуучча демократическай өйүгэр санаатыгар иитиллибит дьоннор этэ. Иннин аннар олох олох сүүстэр оруйа сөп буолла. Ол тоҕо үөскэ хаалбыт дьоннор барытын таһар-таһар ытан иһиллиэхтээх диэн буолбутах буолла. Онон олох харыстабыллаахтык сыаннаспыттар. Олох сиэрдээхтик киириэхтээх диэн. Демократия санаан суойта онтугулар була алдьаҕата олоҕун туссыларга тиийэн хааллылар. Ону ырыта барбаппын. Ол туос результаттааҕын түмүктээх буолбутун бэйэм бэккэ билэбин. Ол иһин буоллаҕым мин бу дьэ таайдарбын үлэлээн-хамнаан бу түкүрүттүм. Бу кинигэлэр ханна баалларый баар Бу кинигэ буолла Чурапчыга бэчээттэнэн бүтэн эрэр таххан оҥоһуллан бүтэн эрэр. Онтон бу биир кинигэни ити бу манна сигнальный экземпляр. Көстөн көрдөрөн абатанаара нэһиилэ биири бүрүтэн аҕалбытым. Бу ноҥурата кинигэтэ ноҕура кэлбитэ сүүскэ кинигэ. Бичиккэ бар да? Бу бу туохха тахс алта издательство Архипова Зенида Архипова редактордан таһаарда кини алта издательстволаах. Ээ сөп. Ол ол биһи суруйааччыбыт төрөөбүт үлэһит киһи. Төрөөбүт ийэ тылбыт күнүгэр олох сүдү бэлэх буолла. Онон ити курдук дьэ манна ол сүдү бэлэх буолла. Только ол Рима Романовна ыстатыйата киирбэтэҕиттэн кинитэр ордук мин бэйэм хомойо диэн хайдах ыныахпын иннэ диэмин сирдээтим илэ сир кытаада көтөн бырах ырай ыраах диэбит Андрей, дьэ ити хуруйааччылар туһунан кэпсэтиэххэ интеллигенция диэбиччэ хаҕа ыраҕыкка эн буллаҕына ити көрдөөх түгэннэрин хуруйан тураҕын мин бэйэм аа күлэбин үөрэбин ити эн туора кинигэ таһаарар Сыаллааххын баҕалаахта кэлин. Мин дьэ кинигэ таһаарбын баҕарабын гынамын бүгүн ити материалбын туран манна мин нар көрдөрөн нардыран эрэ мунньаары гыммытым. Ол мунньам ыстаҕым аайы дьоннорум өйдөрө санаата дириҥэтэн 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 киирэн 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 аны чинчийиигэ кубулуйан эрэллэр. Иннинэ мин дьэ онно кыбылламарым бу сордуна дьон. Күн аайы ону эбэбин, күн аайы ону суруйабын, хайыыбын эптэ. Ол оннук ол гынан баран дьэ тугу бэрэн хаалларар, дьиэнэн хаалларар наһаа наада этэ, тоҕо диэхинэ Биһиги ити курдук греческэй олоҕу олорбут, нацияларын ыарахан күннэригэр-дьылларыгар турууласпыт уонна национальнай литература быһыытынан ити ыраадьаҕардаах охсуулар кэмнэригэр тыыннаах хаалыы боппуруоһун баһарбыт көлүөнэ дьоммутугар махталлаах буолуохтаахпыт. Ити аҕа литература туһунан дии. Саха литература. Ити эпкэ таҕан ити биһи дьоммут махталлаах хаалыахтаахпыт диэҥҥин. Ити ааспыкка Ону мин дьэ хайдары гынан тыыннаах өрүттэртэн тиксиһин диэхин баарыбын литературнеҕа игин ол мөккө оны хатаа дьоннор курдук көрөр курдук диэ холбура күннүк расты көрөн ара хайдах этэ дьон дьоҕу көрөн ара хайдах этэ бала баатыр хайдах этэ амма чигэ күлүүтэ оонньуута хайда этэй диэҥҥэ Тыыннаах дьоннор биирдии түгэннэрин кэпсиир буоллар, оҕо уруу даҕаны үһэргиэтэ хайыа ол дьон өйө-санаата хайдах хайдах хайа кинилэр да үөрэн-көтөн сырыттахтара үөрэн-көтөн эйэргэһэн ардыгар этиһэн ардыгар бурҕатыһан дьон араастаан сылдьыы анны баар Дети хуруйааччылар оруолларын туһунан ааспыкка кэпсэппиппит. Хэп ити былыр-былыргыттан бу ити этэн аһардыҥ дии. Бэйэ-бэйэтигэр харыстабыллаахтык сыһыан да буоллун, бэйэни үйэтитии да буоллун, бэйэ-бэйэтиттэн били нэһилиэстибэ быһыытынан бэссии. Ити били Ойуунскай туһунан этэн аһарбытым уонна Күннүк Уурастыырап туһунан. Платон Алексеевич Ойуунскайы дьиннээх мэтириэтин тыыннаах олохсубут курдук аттыбыта хаама сылдьар курдук көрөн истэр хамнатарын хамнанарын имнэнэрин Икки киһи наһаа үчүгэйдик биэрдилэр. Амма Аччыгыйа уонна Күннүк Ырастыра. Кинилэр мемуартарын аахтаххына, хайдара арыый да худуоһунньук эбитим буолуор, уруһуйдуу эбиппин хандан миэхэ таҥаранны көҥүлүн Тылларынан ойуулаан биэрдилэр диэ. Аһары үчүгэй. Онтон биһирээммин ити мин дьэ дьоннор үөрүүлэрин-көтүүлэрин Аны Полосенко Ойуунскай эмиэ сүрдээх шуткалаах, сүрдээх аныгылар эттэххэ көрдөөн-нардаах киһи ардыгар. Ол төһө да ыарахан партияны үлэлэргэ сырытта, кимнээҕи ким туохтуур диэн. Окоемов Николай Окоемов партия киһитэ дэрбэн дарбаан күннэргэ диэн Ойуунскай хоһоонун ааҕар буолла дии. Манна илиитэ таан хамнатан. Ону көрөн баран ааҕар эбит кэннэ Ойуунскай күлбүт. О, Ньукулай, Дьэ үчүгэйдик ааҕыах киһи баара, андьа ытыһын кырата, кырата диэн бу наһаа үчүгэй мээккэй хаадьылааһын буолар үөрдэҕэ дии хоһооммун онноор бу билим биһи партийнай үлэһиттэр биһи хоһооннорбутун биирдэ хоһоону билэллэр буолла дии күн да саарбахтыыбыт Оттон анна маннык аҕал маннык интернационал ааҕыллыахтаах Ойуунускай маннык тиэрдиэхтээх дьоҥҥо диэн бэйэтин көрдөрөр киһи буолла. Аны ити былыргы салайааччыларын дьэ кыайыылара Дьоҥҥо хаалбыт памяттары үтүөтэ итиннэ хаһытар. Үтө өрүттэр биһиги буламмыт дьоммут тыыннаах тиэллэрбит буолан дьоммут сэргэбит норуоппут төһөлөөх абаран эбитэ буолла диэн мин саныыбын. Аны туран бу дьон дьаҕылы туора мөһүрүйбүтүм дии. Дьон дьаҕылы Дабир Адьата улахан горизма оҕотон турар. Гөргө бура башаатын оттон ити бастакы классиктарын Кулаковскайдаах көмүскээн дьэ эрэй бааны көрбүт киһи бэйэм билэҕин эптэ. Онно туран биэһин түөрт сыллаах Евгений Онегины таһаарал тылбаастаан бүтэрэн бүтэрээри сылдьар, литературнай үөрэнэ сылдьар Дьон Дьоҕлу, Гаврил Иванович Макаров. Ол Евгений Онегин таххына бастаан кэлэҥҥин кинигэн корректурун аах диэн ыҥырдахтара дии телеграммынан издательстволар. Ону кэлэ сылдьан дойду кустуу тахпыбыккын далга. Туох да дьаҕардаах этэргэ дылы сыата хаккыры сылдьар, арыыта хаккыры сылдьар, адьаҕада көҕүн үчүгэй өлөрөн баран сиэбэтэх. Бадыбаалга тоҥорбут. Уонна Москваҕа эрэ илдьэ барбыт. Кимиэхэ тиэппитий диэ. Диэтин устука тиийэн баран, үргээн баран, буһаран баран телефоннаабыт. Георгий Петрович Башаринҥа. Дойдутугар кэлбитэ ырааттаҕа дии. Дойдутун аһан аттаахтыр буолла Башарин. Саха киһитэ буолла. Төһөтө сордону мунна ыһырыттар эридэҕин. Наһаа үлэ аайы, научнай үлэ аайы итинник киһини дьэ кэбилээһиннэ наһаа да сүрдээх буолар эбит. Ону Онно буолан ааспыта. Оттон онно туран Доор, дьэ кэллим дойдубуттан. Дьэ кэһиилээхпин. Көҕөн аҕаллым, ханна иһиибитий дии. Уу, көҕөн да диэхтир була. Оо, дьэ бэт эбит, дойду аһын сиэбэтэх ыраатта диэхтир була башааны. Чэ, тохтуохха. Ханна тиэсийбитий диин да, кимиэхэ? Хата кимиэхэ тигиэхпитий да, биир, биир киһиэхэ тигэр буоллахпыт. Ол кими? Чэ, хайабыт биһиэхэ биһиэхэ өһө сааһы уох киһи баар биир киһи Москва. Ол кимий доҕоор? Хайыр үчүгэй ааттары була да кэтэһэр була кейте. Кейте булата Александр Сергеев Пушкин. Иннинэннэр Пушкин памятинаннар икки хаха кым хаһыакка бөтөччү сууламмыт сууламмыт Пюрочекын ылан ойуулаах көҕүнэн этин онно сиэн тураллар. Титинник элбэх өптө. Өндөш, ана асыкка биле этен аһарбытың хеп, оны эме көрөөччүлэр билиэхтэрин баҕарал диэн эме ыйытыым. Олоҥхону, Ньургун Боотур олоҥхону хайдах курдук үүт маас түөрэн ылбыттарын туһунан кэпсээр ааҕааччыларбытыгар. Тыһыынча тоҕус биэһин биэс сыл тэбиититтэн биллибитэ, биллибит эбит. Сир аннынан Полтавец Ойуунскай дьыала тиллиэ курдугар. Биир алта сыллаахха дьэ Сардаана Полтавовна Чурапчыга тиийбит, доҕордураптарга тиийбит. Э, аа, доҕордураптарга тиийбиттэр. Онно баар кэм эбит. Онно биир арай Дьэ, эбиэттэ киэһэ ким талахаччыйан киирбит. Бэйэтэ сүрдээх бөдөҥ баҕайы, сүрдээх түргэн хамнарыллаах киһи этэ эдэригэр тыаһыт Николай Николаевич Павлов суруйааччы. Киирэн баран Михайлаҕа тугу эрэ диэбит саҥа аллайыыта буолбут, улаханнык соһуйбуттар. Онтон ытааһын иһиллибит, тыы бу туоха дьахай буолла диэн куттаммыттар. Онтон такаман эппиттэр дьэ, Полицей Союзка тилиннэ диэн. Ол киэһэ Гаврил Дмитриевич Епимэп ити үс төлөн тиллэн тиллэн диэн тиллибиттэрэ диэн Чурапчылар тустарынан бастакы көһөрүүгэ ыстатыйа суруйбут фронтовик киһи баар Гаврил Епимэп диэн. Ол киһи киһи тыаһыт Николай Павлов уонна Доосо биллибит, кини онно баар эбит, дойдутугар баар кэм эбит. Уонна ким диэтим Михаил Доҕордуурап буоланнар киэһэ муостаҕа таҥас тэлгэтэ сатан түүнү быһа Ойуунускай хоһоонун ааҕан хоммуттара диэн Сардаана Платоновна Ойуунускай биир аттытыгар ахтан турар. Онон ити Платон Васильевич Ойуунускай тиллиитэ сахаларга туох да олус улахан духуобунай өйөбүл буолбута. Аны туран Ойуунускайы наһаа харыстыыллар этилэр. Туох да олус харыстыыллар этилэр. Холобур да 405 сыллаахха Ити сирин ааты билэн умнан кэбистим. Тааттаҕа төрдүн биэс сыллаахха кистээннэр Ойуунускайга анаан ыһыах тэрийбиттэр эбит. Онно тоҕус сэргэни туруорбуттар эбит. Ону мин ити Клашенков кинигэтин таһаарарбытыгар Анна Константина Поселская Таатта хаһыат редактора биһиги ол ону ол ол ойууну кини кинигэ диэн киллэрбитэ. Ол онно билэбин. Көрдө, ол курдук. Түөрт биэс сыллаах өссө тиийдэ илик Ойуунскай. Онон айдаардахына Күннүк Күннүк Уурастыырап. Тохсус тугун Тохсус ити аһара баран хаалыбыт ити суруйааччы биһи тугурду диэн хаалбыта. Онон туран дьэ Ойуунскай айымсы таһарыха диэн буолар. Саха Иллюстрация Союз председателинэн ол кэмҥэ Василий Андреевич Прозяконов Кулантай үлэлиир. Кулантай була Ойуунскайы кытта сибээстээх киһи. Тугунан диэтэххинэ кини пенсист быһыытынан 138 тыһыынча хоккойга Саха сирэ республиката Москватааҕы типографияларга иэскэ киирэн хаалбыт эбит. Ону 37 сыллаахха 36 сыллаахха бу хаччыны буламмыт төрөөн диэн киниэхэ шуб диэки дьаһал биэрбит. Ону толордум диэн Кулантай сурук суруйбут. Онтуотун булан аҕалбытым, аттан аркыыптан, ну бэйэбэ копиялаан дьэ хаалбатахпын. Оҕону туох тажаҕырдык үөрбүтэ. Онон онон ити киһи Платон Ойуунускайы олох уруккуттан олох үҥэр таҥара туттубут киһитэ этэ. Кэлин Летунун музей директора буолан олоронтон те аата уолун үрдэттэҕэ дии. Онно дьэ кинини председатель оҥорбуттар. Ойуунскай сэттэ туомун таһаарыы. Алта, манна алта туомун дии. Ньургун Боотурун дии. Алта туомун таһаарыыга онно Ньургун Боотур киириэхтээх буолла. Ньургун Боотур киириэхтээх. Ону Трэпиимэ оҕонньор сайара сылдьыбыт киһи рукопиһын көрдөөн ылаллар, билэллэр бүттэр. Ол киһи кистии сылдьыбыт, сайара. Кистии диэн. Онтуота буоллаҕына били хотон, эргэ хотон баалкытаныгар суулаа-суулаа мунукпуту кутуйахха биэрэн. Оруобуна тохсус ырыа бүтэһик ырыатын, э, тохс, Ньургун Боотур тохсус ырыатын олусчу сиэн кэбиспит. Дьахай буолбут, тиийбэт буолбут, дьонтон туран таһаарыахтарын баҕараллар буолла. Хайдах анабыт диэбиттэр? Ону хайдах анабыт диэн боппуруос турбут, онно туран дьэ, дьабайбыт өрүһүй дьон олоҥхоһут этин Ойуунуска биэрэр баарына уо хараан утары көрөн олоҥун олоҥхолообут киһигин, онон дьэһэн кытаатан бу олоҥхону чөлүгэр түһэргэ көмөлөс диэбиттэр, ылынаахтаабыт ээ. Ол олоҥхолообут, тохсус ырыа онон ити киирбитэ. Ситэ. Аны туран отучча сыл буолан баран хантан эрэ аркыыптан Онньурга Мааты Марсиков охсулу биир экземпляра көстүбүтүн чинчийээччи фольклорист Петр Никифорович Дмитриев булан кэннэ кэлбит түөт эрэ тыл араанньыслааҕы. Дибахана кэл бүтүн улуу олоҥхоҕо били төһөлөөх да буту таххада буолла сүдү билэр киһи. Бу түөт тыл тыл араанньысата ол даҕаны ону мен ханыымына тугун бердей диэн. Ону Бүөтүр эмиэ сөхпүт этэ дьэ тугун бердей диэн эптэ. Ол сөп то ехына иккиэн улуу олоҥхоһуттар. Иккиэн олоҥхо саханы иваннаһын билэллэр эбээт. Дьэ бу өлөһүйдэгинэлэри. Онон Күндү Астыров Ойуунускай нэһилиэстибэтин өрөһүстүбүт самый главный капиталын Ньургун Боотуру өрөһүстүбүт киһи киирэр диэн мин убайбын өссө үрдэтэ саныахпын баҕарабын. Тойду оҕолбут подвига баар, дьон барыта билэр. Сити курдук. Итинниктэргэ кэпсээтэххэ биһи да литературатыгар аҕа көлүөнэ туһунан чуойа киһи иһин болойду мунньуо сөп этэ. Диэн Ол онно тугунан эрээпсибит киһи диэн баҕаттан ити этэрбин эрэйдэнэ сылдьаахтыыбын. Саллайан саллайан дириган дириган дьэ хаһан туу кыайарым. Дьэ Андреевич, оччоҕуна дьэ түмүккэ бар дьоммутугар, хахам дьонугар туох диэн тыллары Онон туран саха дьонугар туран этим бэйэ сахалар былыр былыргыттан үйэлээҕи үтүөнү арары өйдүү норуот буоламмыт биһиги олох будулҕаннаах үөһүн устун улуу норуоттары кытта тоҥолох-тоҥолох туһан тыыннаах кэллибит. Аны хайдах бары аргыстаһыахха сөп буолла. Ол гынан республика быһыытынан бэйэҕин тутан, үүнэн-сайдан, тэҥҥэ турар дьоннордонон, бэйэн бөлүһүөктэнэҥҥин, бэйэн суруйааччыларыҥын, бэйэн бэйээттэнэҥҥин, бэйэн литератураларыҥын, искусстволарыҥын, киирэлэҥҥин, драмаланаҥҥын, операланаҥҥын, балеттанаҥҥын кэлии диэн, сайдан кэлии диэн бу олус улахан дьыала буолар. Ол биһи дьолбут. Ол биһи дьолбут, ол буолла биһи туохпут эбит. Биһиги Кэрэни наһаа кэрэхсиир. Бэйэтэ кыһалҕалаахтык үөскээбит норуот буоламмыт, эрэйдээхтик үөскээбит норуот буоламмыт, кэрэни үчүгэйи кэрэхсиирбит күүһэ бэрт буолан, ол тардыстыыта биһигини бүлүгэр алдьархайдаах үйэ кэмнэрэ этэҥҥэ туруорбута көмөлөстө дии санаан. Мин норуоппам ахтымыйаппын баҕарабын. Ханна баара тиийдэххинэ ыйыталлар ээ, иһин норуокутугар суруйааччы баар суруйааччылааххыт дуо диэн. Испэр кыһыйабын ахтан Кырыл биһиги эрэ суруйааччы тылы булуохтаах диэн гынан баран эмиэ этэллэр. Наһаа хоту үөскээбит дьоннор, цивилизация анараа өттүгэр, европейскай цивилизация анараа өттүгэр үөскээбит дьоннор баҕа сайда иликтэр буолуохтарын дииллэрэ сөп буолла. Дьэ да онно дьон кыда дьоннордоохун этэҕин. Өссө бөлөттөрдөөхүн этэҕин. Олох атын харахтарынан көрөллөр. Онон билигин биһиги норуоппут бу кэлэр үйэ олох этэҥҥэ турдаҕына кэлэр үйэ. үчүгэйиттэн тииһинэ толору бырааптаах, онно кыттар кыахтаах. Онон мин норуотум үүнэн-сайдан кэлэн иһэриттэн олус үөрэбин. Дьэ ону оттон бэйэм үйэбэр төһө кыалларынан туома кыра эбилик буолара буоллар, баҕа иһилэ байҕалга эмтээх диэбиттэрин курдук миҥэ түгэннэ эпсиэхпин баҕарабын. Ити курдук. Һэмэн Андреевич дьыттаабыккар махтал. Эйиэхэ айар үлэҕэр литератураҕа ситиһиилэри, салгыы ити былааннарыҥ барыта туоллуннар диэн баҕарабын. Аһыба.